rua. Pa nha niggas i kes soldier ki ta sigi street life pamodi ka tive escolha. Voz di rua, eh, pa kes princesa ki ta faze pa kontise ses talento e ses rikeza. Voz di rua, eh, pa tudu kes putu ki es pensa ma es sta so ma es tene anju ses djuntu. Voz di rua, N ta representa hip hop tuga, hip hop kriolu, su ka kurti da di fuga. Voz di rua. Bem-vindo a Voz di Rua TV pa tudo cabo-verdiano spaiote. Bom dia, som de boa tarde de dia, boa noite e boa tarde. Mas ka você que nunca é tarde pa bo lembrar um coisa que pode ser mas você. Voz de Rua tem bom remédio para refrescar o momento. A hoje ali no estúdio, não tem mais nós, Jojo, apresentar o cabeça. Yeah, meu nome é Jojo, nasci na Portugal, bar Santa Filomena, Amadora. É que é. Yeah, não também conhecido um bocote. Apesar de já vou saber seu nome é Jojo. Jojo, qual é que foi o primeiro contacto com hip hop e quando é que vou começar a te rapar também? E boa inspiração, tudo aquele processo lá. Né? A minha primeira vez foi na Portugal, tem tinha um rapaz na minha zona que está a fazer música, tinha na linha de Sintra, mas bem começa a gravação foi ali na Holanda, que entra em contato com crioulos que está que vivia ali, a fazer boa música. Yeah. A maior parte eram meus primos, que me começa a ouvir o rap crioulo, começa a gravar, yeah. Foi mais ou menos assim que começa a fazer rap. Yeah. E quando é que foi que você forma aquele primeiro grupo, o primeiro grupo, maneira de formação? Sei lá. Meu primeiro grupo já estava ali, era TMC, que ele era só rapaz crioulos mesmo, que gostava de fazer rap crioulo. É, quem junta com esse, que não vem fazer, dar um convite para todos os jovens da Holanda que queriam fazer música, e yeah, me dar uma chance para não fazer um vídeo, que não fazia aquele vídeo, e yeah, que coisa que me bem inspira muito mais, não gosta de rap crioulo, me ama rap crioulo, né? Aquele processo de pessoa de gravar, quando é que foi a sua primeira gravação? Yeah, a nossa primeira gravação foi de meu, eu já tinha mais som, mas naquele primeiro que eu fazia foi aquele projeto que eu escrevo fazer para jovens ali na Holanda que criam uma chance na música, que bem grava aquela música com eles. Yeah, depois eu fazia aquele vídeo, yeah, foi um bom começo. Muito bom, muito bom. E que espetáculo, que show é assim que marcou, porque Yeah, aquele, agora, tudo bem. Yeah, aquele minha primeiro, um dos meus primeiros concertos foi um torneio na Holanda. Era normal, era rap holandês, mas bem com rap crioulo. Bem rap crioulo, não mostras como rap crioulo também tem existe. Yeah, não passa, não vai final, yeah, mas não, nunca ganha, mas foi uma coisa que eu gosto de show. Um bem com rap crioulo. Coisa de marcou show, né? Yeah, marcamos show, que é naquele começo. Yeah, vamos falar agora do falar nos vou falar assim sobre o trabalho solo. Que o trabalho solo é que botei e quais produtores tipo, e pessoas que participam neste em geral. Yeah, eu gosto de entender minha mixtape. Parece no tempo que passei, a maior parte foi mim que grava. Yeah. Mas tem tinha gravação com a mano JC. Yeah, fala também que ele faz um grupo com a Cultura, ele está produzindo tudo o som. Com o mano Camigué, gosta de na Portugal. Yeah. Rap é rap. Sempre, sempre na gravação, pega caneta com papel. Yeah. Tem o mixtape também sei, pô, tem data exata que é para sair. Não, nunca tem data exata, quando tem dia analisa sons, jogo tudo, coisa, mas no começo de janeiro talvez está sair. Vou te mandar. Mandar, não, mas ninguém te deixa saber. Yeah. Vou ter um promo de o mixtape já te rodar. Yeah, não tem sons na internet. Morte é para tudo alguém. Real Nigga. Yeah, aqueles sons, aqueles primeiros sons que põe para deixar ouvir. E para além do mixtape vou ter projetos futuros, assim, mas outras pessoas e que também não. Yeah, tem, a mim está sempre aberto para tudo. Cicatriz, faz um bom trabalho, um bom futuro para o não te subir mais, para crioulo sempre representa, depois se te subir mais. Voz di rua. Ya, agora vou te dizer hoje que boas inspiração, assim, onde é que veio aquela inspiração para vou começar a fazer rap music ali no lado? Yeah, bom, foi mesmo de minha bairro, não é quem cria, coisas que te acontece. Yeah, tudo coisa mesmo. Também rappers, Racionais, TWA, Tupac, rappers mesmo que te contavam cenas que, que então olhava na minha vida de volta. Yeah, não queria inspira também outro alguém, com a mesma mensagem. É que Aquela em processo, não te inspira yeah, inspira companheiro. Companheiro, yeah. Ou tive pessoas, tive grandes rappers ou grandes do bairro que inspirou, pode servir de inspiração para hoje também. Não? Aquela, Aquela, Muito bom. E quando aquele processo assim, do grupo, aquele primeiro trabalho que começou a fazer, aquela primeira gravação, que, na qual é a data, exato. Yeah, aquele primeiro som que faz foi com o grupo, era, aquele grupo era, o nome era TMC. TMC. Yeah, TMC é O que é Tropa Mixado Curtido. Tropa? Mixado Curtido. Tropa Mixado Curtido. Yeah, era um grupo só de cabo-verdianos em Holanda, até fazer rap crioulo. Yeah, no convidado de Holanda para fazer música e um videoclipe. Yeah, aquela foi uma oportunidade, eu apanhei com 12 mãos. Yeah, foi um bom começo. Me aprendi mais sobre rap crioulo. Aquele, mano, foi aquela sensação que a primeira vez, os outros fui bem aceito, é? Yeah, porque a primeira vez mesmo era jovens crioulos na Holanda e eles começam todo, yeah, um rapaz em Holanda fazer rap crioulo. Yeah, foi um bom coisa mesmo, não aceitado o direito. Yeah, foi uma coisa que eu gosto de show. Voz de rua. Yeah, Jojo, agora vou-te dizer nós, o grupo TMC, se queria assim vou manter na ele ou vou ter outro. Não, já que mais na TMC, você está na Cabo Tuga, Yeah, Cabo yeah, Tuga. Um JC, um que vem de Cabo Verde e outro Camigué que é português. Yeah, e vem de Portugal, mas o grupo já estava. Eles que convidam para entrar no grupo. Yeah, não aceita. Aceita com todo o coração para fazer nosso rap crioulo. Yeah, qual é que é a sua missão? É, manda mensagem para o nosso povo, para todo alguém, para todo mundo se entende. E, não sei se manda mensagem mesmo. Muito bom, muito bom. Jojo, agora vou-te explicar-nos como eu vou falar, não te falar de, do grupo, não te falar de um coletivo, agora não queria saber de boa próprio. Bom trabalho a solo. Yeah. Gosto de fazer um mixtape, se nome é Preso na Tempo. Preso na Tempo. Yeah, Preso no Tempo, yeah. Na toa está alguns tempos separado. Tipo, se acontece, que meu bairro só acaba, tem amigos que já morrem. E lá ainda fica num tempo, tu pensa para morrer. Yeah, depois que o nome mixtape Preso no Tempo, não tem 10 músicas, não tem 8 mensagens. Os produtores, participantes que pode ter. Yeah, entende? A maior parte da música eu fazia mim só. Não gravo a mim mesmo. Não fazer som. Estúdio, não? Yeah, nem estúdio. Não tem estúdio? Yeah, não tem estúdio, não tem estúdio na casa. É muito grande. Home studio. Yeah. Yeah, não tem um som com tropa de meu de Portugal, de Quinta do Mocho, e de uma Drex Bangura. Ah, não tem um som com ele aqui no. Drex Bangura. Ele é de Portugal. Ele é de Portugal, ele estava ali na Holanda também. Não, ele é guinense. Ah, guinense. Estava ali na Holanda também. Yeah, estou a fazer música todo dia junto, mas está lá, está ali, gosto. Está por linha na mixtape. Yeah, muito bom, muito bom. E qual é que, pode dizer, nós, Jojo, qual é que é os projetos futuros, assim? Yeah, e eu, Bom, que ângulo, vou querer, que horizonte, chama-se dizer, vou querer chegar, vou... A minha é grava música, manda mensagens, vive com o meu povo crioulo, faz música, coisa que não gosta de eu, eu quero lançar os álbuns, yeah, quero dar os concertos. Para capar, E, yeah, para capar, para dar inspiração na tudo que se está bem e tudo que se está. E em termos de concertos ali na Holanda, o que é que botou já que mexer, como hip hop crioulo, é? O que é que show, rappers crioulo ali, o que é que botou já? Yeah, dizem tem Tene bons rappers kriolu, tene gosi tene mas algen ka ta trabadja djuntu, gosi ku Cicatriz. Yeah. Antes era mas nos ki ben di Cabo Verde ou ben di Portugal, tem ta faze nos música em grupo, mas gosi sta mas grandi, kes ki nasce li já ta obi mas rap kriolu. Mais evolução. Yeah, mais evolução, tudo sa ta kria na tudo kau. Yeah, na tudo, na ta ki evolução. Yeah, Na tudo coisa. E em termos de show, o que é que o Dr. Tiago devia compor? Devia ter mais show, mais oportunidade para cabo-verdianos? Yeah, aquilo que tá, Não só de hip hop crioulo e hip hop cabo-verdiano, assim, para juntar. Yeah. Devia ser mais música crioulo mesmo, para não ir mais, para não juntar a nossa cultura. Yeah, para não nós juntos, unidos, não estar mais longe. E para não mostrar ao povo não só que tem música ali no Holanda, ele é um centro assim de música cabo-verdiano, é? Para não mostrar que hip hop crioulo também está ali. Yeah, ali sim, tem mesmo bons rappers, bons rappers. Tem bons rappers. Não tá junta, não tá põe hip hop crioulo no máximo nível. Yeah, mano, aquele que é missão de Voz de Rua TV. Voz de Rua. Yeah, mano, aquela prova. E Jojo, não queria para pôr já uma mensagem para o povo, é que já nesse pouco tempo é que já conchego o bocote, para deixar uma mensagem assim para pessoas queridas, para o povo, onde é que eles podem encontrar, maneira. Então manda para todo o povo crioulo, então manda aquela mensagem ali para não escapar com o rap, que não escapar, nem que só rap é música crioulo, tudo se te cria. Nunca para. Para nunca para nunca, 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 para não. Se não te cai, não te torna na revida, não te levanta, não te sube, não te chega lá. 10 vezes mais forte. Quando já cai, já te ergui 10 vezes mais. Muito mais. Yeah. Mano, que isto foi, mano, nos povo poder usar a música. Yeah, eles põem no YouTube, eles põem Cabo do TV, tem sons, tem Facebook. Facebook, mano, que é nome? É Jojo Fortes. Jojo, mano, que está escrito? É G-O-G-O Fortes. Aquele é o do Acha, SoundCloud, tem as músicas. SoundCloud, yeah. Voz de rua! Ok, pessoal, grinha assim, não também ficar com uma intervenção de um videoclipe de Jojo. Jojo, apresentar. Yeah, mas apresentou um videoclipe Micos Drex. Deixa o mundo papi. Sou desse que pode julgar. Se puder de bom carro é pa modo de tráfico. Se bu está bem grifado é pa modo é roubado. Se bu é calmo, chamado de otário. Que está foda boca feliz na todo lado. Ha, nigga, muita droga pa carola. Amsterdam, coffee shop e jago sabe ganda moca. Larga escola, a band na zona. Faço soldiers, se bu mora essa chora. Ha, esta fala mal é minha música. Man sabe, pa morrer esta dora. Que ali é rap da amadora. Rap de gueto, rap de street. Nigga, preto mata preto cada vez mais triste. Pataqueiros, morte este mestre. Chibos, banca hoje na minha frente. Nigga, banca hoje. Os pode fala, os pode fala. Banca hoje. Os pode fala, nigga. Banca hoje na minha frente. Essa fala mal de mim, essa fala mal de bom, nigga. Deixa o mundo papiar. Essa fala mal de mim, essa fala mal de bom, nigga. Deixa o mundo papiar. Essa fala mal de mim, essa fala mal de bom, nigga. Deixa o mundo papiar. Que se foda, que se foda. Deixa o mundo papiar. Voz de rua. E Jojo, não também despedir de boa. Foi um grande prazer ter ali com o Chepe. Não só nós, a equipa ali da Voz de Rua, mas também o povo lá no Cabo Verde. Esperar que eu te espalhar. E assim foi mais uma emissão da Voz de Rua TV para tudo cabo-verdiano espanhol. Tudo não creio para bafalar, tudo para os amigos, para os familiares, para bafalar para a moto nota ali, para alertar e para lembrar de uma coisa para sempre mais esquecer. Voz de Rua tem bom remédio para refrescar a mente. Não te conto episódio na próxima emissão. Voz de rua, é pa que princesa que tá fazendo pa acontecer, esse talento, essas riquezas. Voz de rua, é pa tudo que esse puto, que esse pensamento está só, mas tem anjos se junto. Voz de rua, te representa hip hop tuga, hip hop crioulo, suca curtida de fuga. Voz de rua, na crioulo português, na francês ou na inglês. Voz de rua que disse, voz de rua.